Batang berita Iban sehari tu. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi diciri jadi Chancellor UTS dikenang dalam biografi khas. Yang di-Pertua Negeri Sarawak nerima penemuai basah ari ONA. MA63, 11 perkara ditagih mujur diadu. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita Iban enggau pengawa nyiri Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar nyadi Chancellor kedua Universiti Teknologi Sarawak, UTS, deka dikenang dalam siti biografi khas ke ngenang silik pejalai idup sereta jasa besai iya. Biografi nya deka dilanchar ba pengerami konvokesyen UTS ke-9 bulan Disember tu dikena ngenang sejarah nyiri Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi. Mandal Chancellor UTS, Profesor Datuk Doktor Khairuddin Abdul Hamid madah, biografi nya deka ngudan penemu enggau sanding penemu Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi pasal kuing UTS nyadi sebuah palan pelajar tinggi diempu negeri Sarawak. Tuan Utama Tun yang begitu berpengalaman luas lah dalam kerajaan pusat dan juga dalam kedudukan Tun yang menjadi menteri di pelbagai kementerian. Beliau telah memberi kami pelbagai nasihat lah, utamanya dari segi dalam environment, macam mana kita ingin menyerapkan elemen-elemen environment dalam program dan juga pengurusan kami. Itu juga dalam kita membimbing pelajar supaya mereka bersedia untuk bukan saja mendapat ilmu tapi dapat meluruskan karier mereka dengan lebih baik dengan menerapkan komponen-komponen management atau pengurusan dan juga memahami manusia itu secara keseluruhannya. Iya nyebut jaku nya lebuh dirandau pemberita pengudah ngetuai ke delegate UTS ngatur penemuai basa di Astana Negeri Sarawak kena Hari Empat. Iya madah pengawa nyirika Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi nyadi Chancellor deka nyadi kelai tegap atur pengawa enggau program akademik di UTS kelebih agi nempa pengereja relevan enggau peminta negeri Sarawak. Dulu ari nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi bisi nerima penemuai basa ari Serakup Bansa Orang Ulu, ONA. Presiden ONA, Datuk Doktor Abu Bakar Abdullah nerang tuju penemuai basa nya meri tabi puji ngagai Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi dichiri nyadi Yang di-Pertua Negeri Sarawak dalam bulan Januari 2024. Iya madah baru, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi mega lantang ati nerima tepa ari serakup nya lalu meri terima kasih ke sukung tegut ONA ngagai iya nyadi Yang di-Pertua Negeri. Sepenyampau 11 perkara ditagih di Baru Plaza Berunding Sepekat Malaysia 1963, MA63 udah mujur diadu. Sapit Menteri Besai Dato Seri Fadillah Yusof madah 7 perkara ditagih nya diadu di Baru Pegai Menteri Besai Dato Seri Anwar Ibrahim nyengkaum Upis Kerja Raya JKR Sabah ngau Sarawak nyadi Upis Teknik meri kuasa ngatur bekal gas serta ubah Akta Kunsil Asil Dalam Negeri LHDN 1995 Akta 533 ngambil nyiri pegari Perintah Negeri Sabah ngau Sarawak nyadi kaban mendam LHDN. Dato Seri Fadillah kemega Chairman Komuniti Teknikal MTPMA 63 madah pengawa ngadu ke perkara nya mega mungkur tagih bekau ngau atur pengawa gempung Akim di Sabah ngau Sarawak Malin Khas meri pulai Tanah Rizab ngau reti Perintah Besai di Sabah ngau Sarawak. Ia madah pengeran Menteri Besai ke-10 mena mayuh agi perkara boleh diputus dalam tempoh 2 tahun tu. Ia berjaku bunyinya ngagai pemberita pengudah ngulu Aum Kunsil ngatur pejalai Sepekat Malaysia 1963 MTPMA 63 di Palan Konvensyen Antarabangsa Sabah kena Hari Empat. Aum betuai ke Dato Sri Anwar nya mega digulu Premier Sarawak, Dato Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg enggau Kepala Menteri Sabah, Dato Sri Hajiji Noor. Sama datai tiga sapit Kepala Menteri Sabah iya nya Dato Sri Dr. Jeffrey Kitingan, Dato Sri Dr. Joachim Gunsalam enggau Dato Shahelmey Yahya sereta tiga sapit Premier Sarawak iya nya Dato Amar Douglas Uggah Embas, Dato Amar Awang Tengah Ali Hasan enggau Dato Amar Dr. Sim Kui Hian. Dato Sri Fadillah madah baru, tiga dak pekara ditagih udah diadu lebuh Dato Sri Ismail Sabri Yaakob nyadi Menteri Besai iya nya meri kuasa megai Pulau Sipadan enggau Pulau Ligitan ngagai Sabah. Kelimpah ari nya, ubah Perlembagaan Persekutuan Pekara 1/2 enggau Pekara 160/2 Perlembagaan Persekutuan sereta meri kuasa bekaul lisin enggau nangkap ikan tasik dalam ngagai Sabah enggau Sarawak. Iya madahka pengawa meri kuasa ngatur gas petroleum tercair, LPG, ngagai Sarawak mega diadu lebuh Tan Sri Muhyiddin Yassin megai pengawa. Aum MTPMA 63 beguna endar ngambi perintah ulih ngatur pejalai pengawa ke pragmatik bekaul status pekara ditagih di baruh MA 63 ke apin diadu. Berita bukai, tuju pengawa ngajar sains enggau matematik ngena jaku English nyikap nembiak ngena jaku nya ke nyadi kaul global ba sains enggau teknologi. Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak, Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah, ari mai pakar menua tu enggau antarabansa deka nyadi pelasar ngelai bekunsika asil pansik, narak kerejasama enggau nyungkak pemereti ati kolektif pasal sains matematik. One of the key initiatives has been implemented of teaching of science and mathematics in Sarawak, or in a short term we call it Dual Language Program Sarawak. For information, this DLP program began in 2020. By teaching science and mathematics in English, we aim to provide our students with a strong foundation in English language, the global lingua franca of science and technology. Initiative not only enhances their language proficiency, but also expands their access to a wealth of knowledge resources predominantly available in English. Iya nyebut jakunya nengah teks jaku dibacha Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Datuk Dr. Annuar Rapaee ba pengerami Makai Lemai Simposium Nasional Sains enggau Matematik SKSM 31 ke 31 enggau Majlis Anugerah Pesama ditu Hari Tiga. Datuk Seri Roland madah baru, siti ari pemansang ke nyengala di Sarawak iya nya numbuh ke Palan Sains Sarawak ke bechuan ke pengawa numbuh ke institusyen baka Palan Sains di Singapura ke disadang tembu ujung taun baru lalu ditagak beoperasyen manggai taun 2026. Successful institution like Singapore Science Centre, scheduled for completion by the end of next year and operational by 2026, this center will definitely offer interactive and engaging STEM teaching experiences, making science both fun and accessible for our students. Nya alai ko iya nentuka akses sebela ngagai sumber STEM, Common Science Labs deka ditumbuh di semua pelilih di Sarawak ngambi berkongsi ke penelebak makmal sains ke bendar ngagai bala nembiak kelebih agi ari menua pesisir enggau menua ke nadai entu bulih servis pelajar sains ke menyana. Nguing ngagai berita lumba enggau main. Atlet main boccia Sarawak ngemayuh ke agi latih sida dikenang nyedia ke diri napi pekit para lumba Malaysia Sukma ke-21 Sarawak berengkah 22 September tu. Latih atlet diatur ba Siti Nalan di gelanggang bola keranjang tertutup Senggun di Kuching berengkah hari pagi nyentuk pukul 4 lemai kemeri perati ngagai pengawal ngansah pengelandik atlet. Pemerintah Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi limpang ngerandau siku ari atlet Sheviana Matthew kena hari 4 tu tadi ke berpekit dalam kategori BC3. Macam mana persiapan kamu untuk acara ini setakat ini? Boleh lah. Boleh. Boleh ha? 80. 90% lah. Oh, Ah. Boleh lah. Apa harapan untuk acara ini nanti? Menang pingat emas. Oh, target pingat emas ya. Ah. Seraya Angeline Melissa Lawas ke asal ari Kuching bepekit dalam kategori induk BC1 mega berkongsi ke pengawal latih nyikap diri ke diatur bak Siti Nalan. Persiapan saya setakat ini saya menyertai latihan pusat untuk bersama tim Sarawak lah di sini. So, apakah harapan kamu untuk game ni nanti? Harapan saya harap saya boleh bagi yang terbaik untuk negeri lah, untuk Sarawak. Sebab ini pun first time saya, so saya tak berani nak cakap banyak. So saya harap saya boleh lakukan yang terbaik lah. Selubang penemu, Willin Cliff Hong Seng, sikuda atlet dalam kategori lelaki BC1 ke Madah Kediri, bersikap nurun berpekit. Persiapan agak baik, agak stabil lah. Kami akan buat yang terbaik untuk tim Sarawak. So, apa harapan kamu untuk acara ini nanti? Harapan saya ialah ingin membuat terbaik di tanah air sendiri, naikkan nama tim boccia Sarawak dan membanggakan keluarga. Untuk berikut, siku ari atlet boccia Sarawak, Abdul Razam, dekat berpekit dalam kategori BC4 lelaki. Empai lama udah mujur ngenuku ke diri bak pekitnya dalam Lumba Paralimpik Paris 2024. Berita keperudi pasal-pasal Simanggang dekat ditapatnya di tuai rumah Ngintu Hari Malaysia dengan Sarawak 2024 kena 16 September tu. Bagi menua Sri Aman ke terbilang engau nanggang sepekat berbaik tak Declaration Sri Aman bak tahun 1973 dia tu udah sedia nyadi tuai rumah penggeraminya. Penggerami sekali itu dekat ricah ngau bermacam isi program kedipuan ngau pengawal makai selamat pengarap bukai kena 14 September di Dewan Suara Sri Aman. Muak kelemai penggerami ditampung ngau konsert rakyat ke diatur di tebing Aik Sri Aman. Mensia mayuh kedatai dekat berperindang ngau bala artis menua tu, kelimpah berperindang budaya ngau bunga api maya batang pengerami. Kena 15 September, pengerami ditampung ngau pengawal makai selama diatur di Masjid Bandar Seri Aman. Pengeraminya disadang di Gulu yang di Petua Negeri Sarawak, Tun Pehin Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jafar serta bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi. Sama di Sadang Datai, Premier Sarawak Dato' Peti Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg serta bini Puan Sri Dato' Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang. Batang pengerami ianya gempuru Hari Malaysia dengan Sarawak dekat diatur kena 16 September di Stadium Tertutup Kompleks Lumba Seri Aman. Nak kata dulu berita nukasiban mulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share, ngau follow semua platform media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Ke penemu berita pemedu baru di Sarawak. Ujung ke Bulletin UKAS ngau menda Vision Premier 2030 Eco-Friendly Transport. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan Bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019, manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.